Selamat wari Minggu man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas paksa enda tentuna jumpa ka kita mulih i bas channel YouTube kami enda. Lako banci radu ras kita merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu tanggal 13 Februari tahun 2022 enda. Sope ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Bujur i bas keleng ras lias atendu si nemani kami, Tuhan. Bage ka pe i bas paksa enda seh paksana kami merenungken kebenaren katandu. Bereken gegeh kengasupen man kemahenndu enda. Layasi kata si ipeseh kami, Tuhan, gelah i bas pemerendu arah penampat Kesah Si Badia si ialoken kami, erpengangkan kami, Tuhan, ras lit kengasupen kami guna makeken katandu enda. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, mari sioge erpalasken Kitap Jeremia pasal 17, iogeken kami ayat 5 seh ku bas ayat 10, bagenda katana. Nina Tuhan, "Kalak si nundalken Aku, kalak si erpengarapen man jelma, kalak si ernalem man gegehna, Kuukum kerina. Iadesken kayu kitik-kitik i gurun pasir, turah i taneh mesawang si kerah, i babo taneh sira. Ise pe la lit tading i je, kai pe la turah, la lit kai pe si mehuli jadi man bana. Tapi adi kalak si ernalem man bangKu, Kupasu-pasu kap ia. Ia bali ras batang kayu si turah deher lau maler, uratna njoler seh kempak lau. La aru atena tupung paksa perlego erkiteken bulungna tetap meratah. La aru atena tupung paksa perlego lalap meramis buahna. Ise ngasup ngantusisa pusuh manusia? La lit si deban bali ras pusuh manusia penipuna. Mekeleksa guna ipepalem. Aku kap Tuhan si mperdiateken perukuren manusia, si nguji pusuh manusia, si ersimulih kempak kalak rikutken lagu langkahna, sue ras kai si ibahanna." Cibarenda me pengogen si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, janah si menjadi tema emkapen, ernalem man Tuhan ndatken pasu-pasu. Salam mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda, arah tema enda, enda ibereken sada pemahamen tentang pilihen kehidupan man banta. Pilihen-pilihen rusur kal iperhadapken man banta. Baik i bas menentukan masa depanta, pendahinta, kemalemen ateta, kenyamanenta nggeluh. Ini banyak sekali dari pilihan-pilihan si iperhadapken man banta. Tapi, amin bage gia, pilihan yang ditentukan oleh manusia tidak selamanya seperti apa yang kita harapkan. Tapi pilihen-pilihenta e banci saja ka maba kemalemen ate man banta, bahkan tidak jarang membawa petaka, bahkan kehancuran man banta. Sebab banci saja manusia salah pilih, salah langkah dalam menentukan pilihan. Tapi amin bage gia, gua maka pilihenta tepat, uga maka pilihenta enda banci maba kemalemen ate, bahkan keriahen ukur man banta. Mari kita belajar dari firman Tuhan yang menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Si pertama, sebagai gambaren kegeluhen bangsa Jehuda. Bangsa Jehuda enda, enda ia ngelakoken ntah pe berusaha guna ndatken sada keamanan, ia berkoalisi dengan bangsa-bangsa si megegeh. Tujunna gelah banci ia selamat, banci ia terlindungi. Ras si peduaken si ilakoken bangsa enda, emkapen ia tetap mpepiher ukurna lako banci nembah gana-gana. Tidak mau mendengar tegoran bahkan pendilo Dibata bas kegeluhenna. Perbahanen-perbahanen si ilakokenna si mbelin enda me si erbahanca mpeturah rawa Dibata. Enda teridah i bas ayat 5 ras ayat 6, enda teridah uga ungkapan perasaan Tuhan. Uga enda teridah perbahanen Dibata nandangi kalak si ngelakoken hal si ituriken i bas ayat 5 ras ayat 6 enda, bagi kai si ilakoken bangsa Jehuda. Jadi, bangsa Jehuda teridah i jenda, ia memasuki masa-masa sulit, masa-masa kehancuran di dalam hidupnya. Karena yang mereka pilih adalah untuk berpaling dari Allah dan meminta kekuatan dan perlindungan kepada manusia. Nyata kal ilakoken bangsa Jehuda bagi kataken i bas ayat 5 ras 6 enda. Seh maka enda me dalinna bangsa enda ibuang ku Babel. Jadi rawa Dibata e ialoken bangsa enda. Erkite-kiteken ia mengandalken gegeh manusia dan mengandalken gegehna jine. Jadi gambaren kegeluhen bangsa enda enggo tuhu-tuhu kerah, jauh dari kebahagiaan hidup bersama Tuhan, dan mereka hilang kesempatan menerima sukacita yang berasal dari Tuhan si banci enda inanamina i bas kegeluhenna. Bangsa enda menikmati kehidupan kehancuran i bas kerina kai si ibahanna ras uga perbahanen Dibata si ialokenna daripada dampak perbuatan si ialokenna i adep-adepen Dibata. E maka si peduaken, engkai maka enda ilakoken Dibata man bangsa e? Tentuna Dibata labo salah langkah menentukan tindakan kepada manusia. Tujun Dibata lako banci menghajar bangsa ini, ngajari bangsa enda, memulihkan bangsa ini, menempatkan kedaulatan Allah itu di dalam kehidupan bangsa ini kembali. Arah ja dalinna, enda me carana Tuhan mengubah perilaku mereka. Ini caranya Tuhan untuk menangkap jiwa-jiwa mereka, gelah kegeluhen bangsa enda kembali berpaling kepada Tuhan, dan bangsa ini bertobat, dan pintu pertobatan enda isadarken dengan menunjukkan kelepaken-kelepaken si ilakokenna i adep-adepen Tuhan, dengan mengingatkan mereka dari masa-masa si inanamina, masa-masa sulit i Babel enda. Tuhan mau menggerakkan hati bangsa ini agar mereka sadar terhadap apa yang mereka lakukan. Bagaimana cara pemulihan? Tuhan lakukan melalui pembuangan ku Babel. Jadi i jenda tentuna arah kata Dibata enda, sialoken enda adi sibandingken rikutken Matius pasal 4 ayat 23 seh ku bas ayat 25 pe. Pemulihan yang terjadi atas kehidupan orang lemah, orang yang berbeban berat, kalak si enggo bene, pemulihan itu hanya bisa dilakukan oleh kehadiran Kristus. Em cara Dibata memulihkan manusia, sama seperti bangsa Israel ataupun bangsa Jehuda. Mereka dipulihkan ketika Tuhan turun tangan untuk melakukan satu tindakan apa yang Tuhan rasa itu pas untuk mereka lakukan. Tindakenna enda mereka diajar dari segala kesulitan-kesulitan hidup. Gelah tehna Dibata si erdolat e me Dibata si tetap. Ku Ia me kita mindo penampat ras perlindungen geluh, bukan kepada manusia dan bukan kepada kekuatan kita. E maka arah kata enda, kai nge enda si berdampak man banta, si mengubahkan hidup kita, gelah ula lalap kita mengandalken si lit bas kita, mengandalken si lit bas doni enda, guna mbereken rasa aman terhadap hidup kita. Arah kata enda, si pertama si harus siinget emkapen, bahwa Tuhan akan memberikan hukuman dan perhitungan kepada orang yang mengandalkan kekuatan dirinya sendiri dan mengandalkan kekuatan orang lain. Keadaan susah akan kita hadapi jika kita berpaling dari Tuhan. Adi kita la ernalem man Dibata, keadaan-keadaan susah si mberat e, bahkan keadaan sulit, bahkan keadaan kehancuran itu akan kita terima di dalam hidup kita. Bahkan bene sukacita, bahkan keriahen ukur kita nggeluh i adep-adepen Tuhan. Adi kita mengandalkan kemampuan kita, bage pe gegeh-gegeh doni enda, si enda jadi pematang kegeluhenta, kita akan mengalami hal yang demikian. Tapi perenungen si peduaken, emkapen. Lit pasu-pasu si ibere Dibata man kalak si ernalem man Tuhan. Gambaren kegeluhen pasu-pasu e Iibaratken i jenda emkapen bagi batang kayu si turah i tepi lau. Uga kin batang kayu si turah i tepi lau? Dia tidak akan pernah dipengaruhi oleh musim pertumbuhannya. Dia terus bisa melangsungkan kehidupannya. Seh paksana enda erbunga, dia akan menghasilkan bunga. Seh paksana erbuah, ia akan mereken buah. Janah kerina si ihasilkenna pasti yang baik. Artina enda kalak si tetap ernalem man Dibata, lit pe masa sulit e, tidak menggoyahkan kehidupannya. Erkiteken kai? Ia tetap ernalem man Tuhan. Urat-urat batang kayu ndai mampu menjangkau segala apa yang dia butuhkan i bas lau e nari. Bage pe kita, pondasi kita kuat, apa yang kita butuhkan dalam menjalani segala kehidupan kita, kita dikuatkan, kita mendapat kebutuhan, kekuatan yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, karena kita memang hidup bersama Dia. Dan kita tetap mengandalkan gegeh Dibata sebagai gegehta. Kita tetap enda mengandalken Tuhan i bas sepanjang kegeluhenta. E maka, la lit enda si mengkhawatirkan. Kai pe si terjadi, sukses, gagal, sakit, sehat, susah, ataupun senang, semua itu bisa kita lewati dalam pertolongan Tuhan. Em janji pasu-pasu si ibereken Dibata. Jadi enda teridah arah gambaren si ituriken i bas ayat 7 seh ku bas ayat 8 enda. Endam kemalemen ate e adina kita tetap ernalem man Dibata. Jadi jelas kal i jenda pilihan yang mana yang harus kita ikutkan. Adi kita ngandalken gegeh kalak si deban ntah pe gegehta, kai ulihna? Adi kita ernalem man Dibata, kai ulihna? Tentukan pilihan kita dari kepatuhan kita i bas kita nggeluh i adep-adepen Tuhan. E maka si peteluken, ikataken i jenda uga enda pusuh manusia, la terbuali pusuhta i adep-adepen Tuhan. Selambar buk pe la terligen i adep-adepen Dibata kerna pusuh perukuren manusia. E maka adi pusuhta enda batu-batun, la terbuka nandangi tegoran bahkan didikan Tuhan, mungkin pembaharuan itu tidak akan kita terima. Tapi ketika hati kita terbuka dan mau menurut dan ernalem man Dibata arah pendilo persinget si iberekenNa, Tuhan enda kerina seh ku bas perukurenta, iperdiatekenNa kita. E maka ula ragu menentukan langkah kita. Langkah yang ragu tidak akan membawa dampak yang baik kepada kita. Tapi ketetapen langkahta melangkah bersama Tuhan akan menghasilkan buah meramis, bulung si meratah, ras pe enda tetap terjaga kegeluhenta dari segala hal yang membuat kita khawatir, karena Tuhan itu jadi pelindung ras mere gegeh man bandu ras man bangku. E maka i bas wari Minggu enda, mari tetap semangat kita. Ula sempat dosa e rurat i bas kegeluhenta bagi bangsa Jehuda, tapi biarlah bagaimana kegeluhenta enda, kita tetap memberi perukurenta ipelimbarui Dibata. Ula pusuh si batu-batun e, lanai lit kesempatenta lako banci ngaloken pemere ras perkuah ate Dibata bagi bangsa Jehuda ndai. Kita i bas ngaloken kata enda, ula sempat dosa e enggo enda lanai terpilasi. Ula sempat kegeluhenta e bobrok di hadapan Tuhan. Biarlah kesalahan itu jadi cermin untuk melakukan yang lebih baik lagi di hadapan Tuhan. Selamat mengikuti ibadah wari Minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas perkuah ateNdu si nemani kami, Tuhan. Ajar kami tetap merenungken kataNdu e ras ndalankenca i bas geluh kami. Pedauh kerina perukuren si la payo, Tuhan. Ajar kami guna banci kegeluhen kami ndatken pembaharuan i bas Tuhan. Endam pertoton kami ras reh kami ku Kam i bas Kristus, kami tetap erpengarapen man baNdu. Amin.